Komið sæl, Bjarni heiti ég Þórólfsson, frá Reykjavík og Þormal sem jarðhitafyrirtæki. Ég ætla rétt að deila með ykkur því sem við höfum verið að upplifa í tengslum við og gegnum samstarfi við OPEF. Og kannski rétt aðeins bara fyrst Reykjavík og Þormal. Við erum auðvitað jarðhitafyrirtæki eins og nafnið ber með sér. Mörg ykkar hugsanlega þekki nú til í jarðhitaheiminum en fyrirtæki stofnað af reynslu miklum aðilum í jarðhitanýtingu, þeim Guðmundi Þórólfssyni sem var forstjóri Orkuveitunnar og fleiri reynslu boltum á sviði jarðhitanýtingar. Nefna Gest Gíslason og Grím Björnsson, það nú þekkt nöfn á þessu sviði. Nánast öll verkefni okkar félags eru erlendis og við erum þó með fáein verkefni á Íslandi en við höfum einhver verið að horfa til fjarlægra landa eins og landa í Austur Afríku og það með þannig sem að samstarfið hefst við NOPEF. Nú, fyrsta jarðhitaverkefni félagsins var þó í grænuborginni Mastar sem ykkur hafi kannski heyrt Mastar sem sagt borg sem að í arabísku furstadæmunum og rétt eða skammt frá Abu Dhabi. Og það eru sem sagt olíufurstar sem að vildu þá þróa þar borg sem að sérstaklega fókuserar á endurnýtanlega orku og vilja sem sagt vera þekktir fyrir annað en bara olíuframleiðslu. Nú þetta fyrsta verkefni lukkaðist vel og var mikilvægt fyrir framtíð fyrirtækisins og það hefur vaxið nokkuð að dafna síðan. Nú ég ætla rétt að sýna ykkur hér mynd sem að sýnir hvar jarðhita er að finna. Hann eins og sum ykkur þekkið einkum og sérilagi á ákveðnum svæðum í heiminum. Og það einmitt þetta svæði hérna, það að segja austanverð Afríka, sem að okkar fyrirtæki hefur verið að beina athyglinni af, ásamt Papúa Nýju Gíneu sem hérna rétt norður af Ástralíu. Nú rétt hér að sýna ykkur, ég hendi hérna með einfaldri mynd af því hvað jarðhiti er, það eru einhverjir hérna sem að kannski þekki ekki mikið til jarðhita, en það þannig að úrkomu vatn, það fer í gegnum jarðlög og sest fyrir milli jarðlaga og verður mjög heitt og boraðir eftir því og til þess að halda borholunni sjálfbærri að þá vatni hleyft niður aftur eins og við sjáum betur á mynd á eftir. En þá að samstarfinu við NOPEF, samstarfið það létti undir þegar að koma því að hasla sig við öll á ákveðnum svæðum í Austur-Afríku og þá sérstaklega í Kenía og Eþíópíu. Umsóknin, hún sem sagt leiddi til þess að styrkurinn eða raunverulega lánið fyrst var samþykkt og þá það að ræða að veitt er vaxtalaust lán sem að svo mögulegt að breyta í styrk ef að hlutirnir þróast með þeim hætti sem að lagt er upp með. Nú eins og stóð í samþykkt umsóknarinnar að þá var að ræða upphafi loan for a feasibility study to the amount of 28,000 euro. Nú aðeins aftur að Reykjavík og Þormal og hvernig verkefnið sem við unnum en OPEF virkaði. Við sem sagt höfum komið okkur fyrir í austanverðin Afríku erum við bækistöðorðið í námynda við Addis Ababa og höfum fengið leyfi til jarðhitanýtingar í Eþíópíu. Við höfum verið að stunda þó rannsóknir og skoða möguleika jarðhitanýtingu í Kenía og Tansaníu og Rúanda og reyndar aðeins víðar en einkum á sérilagi í þessum löndum hér. Og eins og ég nefndi áðan að þá höfum við líka verið að undirbúa jarðhitanýtingu í Papúa Nýju Gíneu og aðeins höfum við verið að fara til Mexíkó í tengslum við og í samstarfi fyrirtæki sem að þar er. Nú áfram samstarfi NOPEF. Það sem að eins og Per myndist á að ef að umsóknin hlýtur athygli og kemst í þann farveg að hljóta náð og sem sagt samþykkt að þá þarf að skilin svo kallari áfangaskýrslu á 6 mánuða fresti. Og í okkar verkefni þá var miðað við 40% af kostnaði verkefnis og það þarf að gera reglulega kostnaðarskýrslur sem að svo þarf að samþykkja af endurskoðanda. Og eins og ég segi, það er skrifleg skýrsla sem nokkuð ítarleg og gerir ráð fyrir, og þetta ákveðið form frá NOPEF og gerir ráð fyrir samþykki endurskoðandans. Nú við samþykki
umsóknirinnar okkar, þar að segja þegar umsóknir hlýtur náð, að þá fylgja með mjög greinagóðar lýsingar á hvernig á að bera sig að við alla skýrslugerð og þess háttar. Þannig að þetta fyrirkomulag í heildsinn allt mjög aðgengilegt og þjált. Maður tínist ekki einhverjum frumskógi upplýsinga eins og stundum vill vera. Umsjónaraðlinn okkar, hann Mikael Ræms, hann, ég var í talsverðan samskiptum við hann í tengslum við málið og hann reyndist mjög lipur og nákvæmur og úrræðagóður. Og NOPEF mjög hrifið af því þegar verkefnið fer af stað og svona hlutirni fara að gerast. Að fá afrit af öllum skjölum sem að eru málefnum eða máli til stuðnings. Eins og hluthafa samkomulega skráningagögn öll að fá alla dokumentasjón afrit af öllum skjölum til þess að hafa í sínum fæl sem að sannar auðvitað og sýnir hvað styrk þegin að gera. Nú ég hendi hérna inn þessu helsta sem að þarf að koma fram í þessari áfangaskýrslu sem reglulega skilað inn bara þannig að fáið svona aðeins tilfinningu fyrir hvað það snýst. Nú þarf það að vera samantekt á því sem hefur verið framkvæmt á tímabilinu. Það þarf að skýra frá samstarfinu sem hefur verið myndað og styrkurinn er að hjálpa til við að mynda. Nú, þú ert beðin að lýsa heimsóknum eða heimsókn til þess land sem að þú ert að mynda samstarfið eða þar sem þú starfar. Þú ert beðin að lýsa framkvæmdum sem eru framundan eða verkefnum í þá verkefnisins. Lýsa þetta hvernig verkefninu miðar áfram og þá miðar við áætlun, það að segja raun og því sem var áætlað. Og svo ertu beðin að lýsa því sérstaklega hvort einhver óvænti þættir hafa mögulega komið til sem að verða til seinkunar og svo er það auðvitað sjálfsögðu tíma og verkefna áætlun til loka verkefnisins sem þarf að hafa hreinu. Nú svo þegar kemur að því að verkefninu svona þegar að fer að síga á seinni hlutann og þá fer að líða því að sko þið sem styrkþegar eða upphaflega lánsþegar viljið fara að breyta láninu í styrk. Og þá þarf að ganga frá nokkuð ítarlegri lokaskýrslu sem þó eins og ég sagði áðan vel útskýrð og aðgengilegt að vinna. Þar þarf að koma fram samantekt á því sem hefur verið framkvæmt á tímabilinu. Niðurstöður og árangur verkefnis að sjálfsögðu. Lýsinga á framhaldi verkefnisins og framtíðar áætlanir og fjárfestingar því tengt. Sjálfsögðu, gjörðu svo vel. Láni í styrk, sagði ég styrk í lán. Stendur það styrk í lán? Já, fyrirgjöðu. Þetta á að vera láni í styrk að sjálfsögðu. Ég sagði láni í styrk en þarna hefur verið slegið ránglegin. Takk að ég fyrir að benda á það. Það er eins og ég segi að það þarf að vera lýsinga á framhaldi verkefnisins og framtíðaráætlun og fjárfestingar og svo þetta jákvæða og neikvæða hvað var það reynslu og upplifun við vinnslu verkefnisins. Og svo eins og ég nefndi áðan að þá var þessi viðeigandi skjöl til staðfestingar og öllu sem hefur verið unnið og gert. Nú, hérna svona lítið fljóta með aðeins betri lýsingu á því sem að verkefnin okkar snúast Það er að segja við erum að horfa til háhita svæðis í Afríku og þar erum við að horfa til þess að selja raforku til stórnotenda, námufyrirtækja til að mynda. Og hérna er lýst hvernig resursunum eða hvernig auðlindin er haldið sjálfbæri með niðurdælingum og svo dælt upp heitu vatni gegnum borholum. Nú, lítið hérna fljóta með líka mynda því þegar að fósturinn okkar hitti Bill Clinton, þetta er tengt atburði í Washington DC sem að varðar initiative, Bill Clinton initiative sem að þarna varðaði frumkvæði Guðmundar til að nýta jarðhita í Djibouti. Lítið þarna svona fljóta með þetta til gamans. Þetta var nú það helsta frá mér. Ef það eru spurningar þá getum við talað saman á eftir. Takk fyrir.